Toska busio mwancho murigari ase county ya Nyamira niga marigani agendete koene kiuye chigosori cha basketball busio bwa mameranio regionals nigo bono ababwatani kurwa ase ensemo yu asa mameranio arachi gokoreka no motinyo gatatu mwako iga ase Bunge West Mugiranga ase school ya secondary ye Kerenyo technical igotoka ase wodi ya Bunyamatuta county ya Nyamira nigo bono banyariko bagwesokia na gwakira mbuya muna baraya baenekire bunegetie kiyo chinseme chonko bakira ase nchirerengia ase baruro kubori ase biti binde binyarako babiko ariganirwa bunenjire mu yogochia kwariganira amamerania yase chigosori abachikagere kwenekirwa ebone igati yabo chigosori chama minyoko egosori ya rugby cross country na boigo handball. Eroiga etobwate michezo ya basketball, athletics, handball ase kiwango gekoro kwa divisional. Asa athletics etoandreta host school 33. Ase basketball rero etobwate school isano nemo. Ase school isano nemo chira ase kinyanganyiro kya rero kitimubere asaba iseke kitimubere asaba mura qualify go so the next level yekoro kwa sub counties ekoba next week ase school yetu ekenyoro ya chorirwe ase ngenje bwata facilities kingia cyarosiwe n'abayisani baitaba ya partners unabono umuchumbe oito o West Mugiranga bwana Honorable Steve Mugaka murigere rimaega yane orosiri egetie kiyagia international standards egetie kota are Nyamira ngima bune county egetie kota are Kisii bune county egetie kota are Nyanza bune region ekenyoro technical nero yoke bwate egetie kebekire cabros kemakire na morocho maega abana bandrete gutina umupira obauti no ku basket tutate gwakero umuchumbe ngamu yamono era twacha sport division ya Nyamira especially jene coach ya basketball na chinga na nyingi tikiriki ya sana yego facilitate talents ya bana mwe jene coach ngo kasane ko no team neke kero siri ke konyo konaje talent yo mwana lido mwana aba scouted aende kwa kando no mechi zekeso ngweri no pia mono mshimo yoro seti ya Steve Mwaka oso prosili team yeke ndengo challenge aba tunaona governor we county there means of sport yeke glad ke facility there no no mwe tuba deke nyowe no matoto won beke ke mnyonye mira boys ali township ireke mnyonye saba ko nyamaya beke ndere nyonye tikebera kene to tu araf talent team balance everywhere to te vero di soka but nyonye kine ine effort for the talent bona itu coaches ukifanya hivi kasi itakuwa mororo ndoko train abana aba iko moyo so that can be able to train abana kwa sana goro challenge ane nene na CBC kutoja ikene kibiga na irimono asa abana aba CBC apart from sciences ikene kibiga to sport science amana go joyega ni kwa ndo karasi